Oğlum neredesin? Tahmin ettiğim şeyi yapmıyorsun inşallah. Durunuzda bu iş başka. Bu iş komutanımla alakalı, hakkını helal et usta. Sakın bir şey yapma. Ne oluyor lan? Komutanımı size yedirmem! Yedirmem lan! Kim lan bu manyak? Arka kapıda sıkın! Lan! Yedirmem size komutanımı! Yedirmem! Ateş edin! Geldi mi lan buraya tek başına? Şehit vermek yok! Arka kapıdan! Arka kapıdan! Sıkın! Geride adam bırakmak yok! Kim lan bu deli tek başına? Komutanımı kaybetmek yok! Koru beni! Kopuk koptu geliyor lan! Kim lan bu manyak?
Lan siz kimsiniz? Ne istedin Yavuz komutanımdan? O benim komutanım. O benim canım. O benim yoldaşım. Kimin adamısınız lan siz? Ulan konuş. Konuş. Yoksa geberteceğim seni. Dikkat et. Merak etme. Birileri bizden önce gelmiş anlaşılan. Lan konuş, seni gebertirim burada. Söyleyemem. Söyleyemem. Söylersem öldürürler beni. Tıpkı komutanını öldürdükleri gibi beni de öldürürler. Benim komutanım ölmedi ki. Sizin gücünüz yeter mi lan ona? Ha? Ölmediyse de öldürene kadar bırakmazlar. Hastaneye gideceklerdir. Başladıkları işi bitirirler. Ulan seni gebertirim. Ulan seni gebertirim. Teslim olun. Atın silahlarınızı. Orada kaçıyor. Dur dedim sana. Ne oldu? Kaçtı adam. Biri elimizde neyse ki. Usta bunlar bir şey yapacak. Bizim hastaneye adam koymamız lazım. Koyduk, merak etme. Bunlar kafayı takmış Yavuz komutanıma. Durmayacaklar usta. Kalkınca ne yapacağını biliyorlar. Korkmakta haklılar. Usta sen nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Yavuz komutanımı öldürecekler diyorum. Kopok. Sakin ol. Otur şuraya. Buradan kalkarsan seninle bütün ilişkimiz biter. Bizim işimiz sakin olmak, akıllı hareket etmek. Unutma, artık asker değilsin. Asker düşmanla, teröristle mücadele eder. Biz dost gibi görünen de savaşırız. Tamam usta haklısın ben. Ben ne yapayım tutamıyorum kendimi. Benim hayatımdaki en değerli şey Yavuz komutanım. Biliyorum. Her işin bir çözümü var. Az sabır. Kim verdi emri?
Kimin için çalışıyorsun söyle. Kimseden emir almadık. Kişisel bir husumetim vardı. Sıktım. Yani olay budur. Savcı hanım. Bana bak, süründürürüm seni. Ölene kadar çıkamazsın hücreden. Kimden emir aldın söyle. Savcı hanım, yapmayın böyle. Gerçekten çok korkuyorum. Seninle işim bitmedi. Nasıl olsa elimdesin. Kişisel husumetmiş. Konuşmuyor. Bir de ben konuşayım bakalım. Ne oluyor? Sırayla mı geliyorsunuz? İzin ver lan bana. İzin ver! O vurduğunuz adam var ya, benim kardeşim. Evladım! Öldürürüm oğlum seni. Seni öldürürüm. Elimden de kimse alamaz. Konuşacak mısın? Konuştum ben zaten. Söyleyeceğimi söyledim. Kimse için çalışmıyorum. Kendim için sıktım. Adamımızı almışlar. Ama merak etme, konuşmaz bizimki. O mesele tamam. Sen şu Yavuz meselesini hallet. İyileşirsin. Kimi ya? Merak etme, peşindeyim ben. Halledeceğim bugün. Bana bakın. Daha fazla sarmadan gürültüsüz patırtısız halledin şu işi. Hastanede olay molay istemiyorum. Çıkarın atın çöpe ya da denize. Ceset meset de istemiyorum. Söylediklerimi unutmayın. Dikkatli olun. Hadi beyler. Hadi. Bu akşam eve gelmem zor Güler. Burası bayağı bir karışık. Yeni bir haber var mı Yavuz'dan? Yok ama sürekli irtibat halindeyiz. Merak etmeyin. Siz iyi misiniz? İyiyiz. Kızlar da var. Bekliyoruz işte. Erdem, birini gönderip aldır istersen şu paketi. Yani belki önemli bir şeydir. Şimdi birini göndermem zor Güler. Herkes telaş içinde. Ama belki sabah duş almak için uğrarım. O zaman alırım paketi. Tamam hayatım, haklısın. Kolay gelsin size. Yavuz'dan bir haber alırsan bizi ara, olur mu? Tamam, merak etme. Anne, var mı yeni bir haber? Yok. Bekleyeceğiz böyle. Ya bunun içinde ne var ya? Açayım ben bunu.
Belki yeni yıl takvimi falandır. Aç bak. Ya da neyse açmayayım ya. İçinde gizli bir şey falan vardır. Kızmasın bana boş boşuna. Çay koyayım mı size? İster misiniz? Yok güzelim ya. Sürekli çay içtik. İçimiz dışımız çay oldu. Aç mısınız? Tost falan yapayım mı? Yok Güler abla sağ ol. Yiyecek halimiz yok ki Güler abla. Ya İnşallah bu akşam Yavuz abiden güzel bir haber gelir de. Gelecek. İnşallah gelecek. Beklemek ne kadar zor. Yani sizin için daha da zor. Böyle asker eşi olmak, sürekli beklemek. Yani ben resmi olarak asker eşi değilim de... olacağım. Çok zor değil mi? Bomba imha uzmanı olduğunu öğrendiğimde kafamdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Ben turizm jandarma olarak biliyordum çünkü kendisini. Zor tabii. Zor olmaz mı? Bakma sen bizim böyle güçlü durduğumuza. Hele ilk zamanlar. Erdem operasyona çıktığında benim de aklım çıkardı. Hatta bir gün hiç unutmam. Uzun bir göreve gitmişti. Birden gece içime bir sıkıntı çöktü. Aradım. Açmadı. Sonra saatler sonra tekrar aradım. Yine açmadı. Sonra ertesi sabah. Sonra ertesi gece. Tam 2 gün. Ama bana sorsan 2 yıl gibi geldi. Kimseye de ulaşamıyorum. Daha Nazlı bebek. Ben evde tek başıma çıldıracağım. Artık en kötüsünü düşünmeye başlamıştım. Sonra birden telefon çaldı. Açtım. Baktım Erdem. Sesini duyunca. O an dünyalar benim oldu sanki. Sesini duyunca yeniden doğdum. Ama Erdem sinirliydi. Çok kızdı. 97 kere aramış. Anne 3 kere daha arasaymışsın da düz hesap yapsaymışsın. Ya bir şey diyeceğim. 48 saatte 97 kere aramak anormal bir şey değil ki. Niye kızdı ki bu kadar Erdem abi? Üzüldüm diye tabii. Sesini telefonda duyunca tutamadım kendimi. Başladım ağlamaya. Dediklerini hiç unutmuyorum. Güler, bu benim işim. Ben bir askerim. Bu benim hayatım. Ve sen de bunu bilerek girdin hayatıma. Lütfen. Sakın bir daha kendini böyle koyuverme. Ben seni mutlu etmek için varım. Ağlatmak için değil dedi. Ne kadar güzel söylemiş. Sonra ne yaptınız peki? Yani operasyona çıktığı zamanlarda. 97 kere değil ama 77 kere falan aradım en fazla. Bir gelişme gösterdim yani. Ama ağlamadım hiç. Erdem bizi hep mutlu etti. Hep gururlandırdı. Hala öyle.
Çünkü ağlarsam onu üzecektim. Ben de ağlamamayı öğrendim. Dedim ya, bakma sen bizim böyle güçlü olduğumuza. Zamanla öğrendik biz de. Asker eşi olmak zor. Ama dünyanın en gurur verici şeyi. Darısı senin de başına. Ha yok, biz Mücahit'le öyle değiliz. Mücahit? Yok, ben öylesine genel olarak söyledim. Yani asker eşi falan olursan diye. Mücahit, bizim Mücahit mi? Yani Mücahit'le aranda bir şey mi var? Telefon ben baksam iyi olacak. Ha Melisa, bilmiyorlar Yavuz abi, söyleme sen de. Ha, tamam. Bizim Mücahit. Melisa. Nasılsın, iyi misin? İyiyim. Güler ablalara geldik Su'yla. Öyle oturuyoruz. Yok değil mi bir sıkıntı? Yok, merak etme. Muhabbet ediyoruz. Babam falan var mı arayan soran? Yok, aramadı hiç. Herhalde artık ne hali varsa görsün dedi. İyiyim yani ben, merak etme. Aman iyi. Sen iyi ol da. Sen iyi misin? Yani siz iyi misiniz? Tehlikeli bir görevde falan mısınız? Yani böyle sorulur mu onu da bilemiyorum. Aptalca oldu galiba biraz ama işte merak ettim. Ha yok. Ben görevle ilgili bilgi veremem. Başka ne istersen sor. 7 ceddimi anlatırım da. O olmaz. Anladım. Sen beni merak mı ettin? Ben de konuşabilir miyim eğer Feyzullah oradaysa? Ha, Mücahit bak, Su burada. Feyzullah oradaysa konuşmak istiyor. Yani mümkünse. Mümkün. Yanımda kardeşim. Vereyim tabii. Mücahit. Dikkat edin, tamam mı? Olur, tamam. Teşekkürler. Söyle. Su yenge seninle konuşmak istiyor. Boncuğum, yok değil mi bir yaramazlık? Yok. Her şey yolunda burada. İyiyiz biz. Sen merak etme. Ben sesini duymak istedim de. Güzel boncuğum benim. Ne iyi ettin. Sana ben bir şey soracağım. Hani böyle çok merak ediyorum ya hani ben seni. Aklım bende kalmıyor değil mi? Seni çok sevdiğimden yapıyorum çünkü ben böyle. Kurban olurum boncuğum ben sana. Ben de seni çok seviyorum. Ben de konuşacağım. O zaman sevgili kahramanım, ben seni daha fazla tutmayayım. Son olarak Nazlı da Ateş abi istiyor. Eğer yanındaysa verir misin? Tamam, burada. Çok öpüyorum boncuğum, dikkat et, tamam mı? Komutanım, yenge istiyor. Nazlı mı? Biraz morali bozuk ya. Ben ileride konuşayım. Ateş. Nazlı. Yavuz komutanın durumu nasıl? İyi mi? Meraktan delireceğim. Burada kimseye de bir şey diyemiyorum. Biz de haber bekliyoruz. Durum hala aynı. Ateş. Bir şey olmaz değil mi Yavuz abiye? Nazlı, beni iyi dinle. Silkelen, kendine gel. Sil gözünün yaşını. Yavuz komutana hiçbir şey olmayacak. Biz beraber ne badireler atlattık. Başımıza neler gelmedi bir bilsen. Hiçbir şey olmayacak. Bunu da atlatacağız.
Bundan sonra Yavuz komutanım yapanlar düşünsün. Kaçacak delik arayacaklar. İş bana bak. Sen de dikkat et. Zaten daha resmi olarak evlenme teklifi bile etmedi. Valla başına bir şey gelirse yapışırım, yakana ateş açar ona göre. O evlenme teklifi edilecek. Nazlı, sana öyle bir evlenme teklif edeceğim ki kafayı yiyeceksin. Aklın uçup gidecek. Heyecandan kalbin duracak. Yani kalbim lazım olabilir ama olsun. Sen et de ona da razıyız. Nazlım, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Şehit Assubay Yüzçavuş Selahattin Yurt bilmem neredeki patlamada şehit oldu. Elbap'ta canlı bomba saldırısı. 6 şehit. 3, 5, 10. Bir takım sayılar. Hep şehit. Birinden teşekkür mü bekliyoruz? Madalya mı bekliyoruz? Hayır komutanım! Biz buraya şehit olmaya gelmedik. Biz buraya mücadele etmeye geldik. Biz buraya adam öldürmeye de gelmedik. Bayrağımızı savunmaya geldik. Yaşamaya ve yaşatmaya geldik. Ülkeniz için ölmek sizin birinci vazifeniz değil. Can vermek yok mu? Var. Allah'ına kadar. Biz ölmezsek metrobüste gazete okuyamazlar. Biz ölmezsek çocuklar parklarda salıncakta sallanamazlar. Sevgililer el ele gezemezler. Öyle değil mi Hafız? Doğrudur komutanım. Ama bizim birinci vazifemiz yaşamak. Biz yaşarsak insanlar yaşar. Vatan yaşar. Bayrak yaşar. Huzur yaşar. Anlaşıldı mı? Şimdi buradan bu kadar adam çıkacağız. Eksiksiz. Burnumuz bile kanamadan aynı şekilde geri döneceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Keşanlı. Eyvallah. Beni merak etmiş. Komutanım, siz sanki böyle oluyor musunuz yavaş yavaş? Yanınıza da yakışıyorsunuz ha. Arkadaşız oğlum biz. Arkadaş arkadaşa yakışır. Hem biz de yakışıyoruz seninle bak. Mücahit ile Feyzullah. Müçfey. O başka komutanım. Mücmel de güzel olurmuş ama ha. Biraz mücver gibi oldu ama olsun. Bak şimdi. Beyler, onu bunu bırakın da benim Nazlı'ya çok acayip bir evlilik teklifi yapmam lazım. Böyle dünyada emsali görülmemiş bir şey. Ne bileyim böyle hani kimse görmemiş, duymamış. Beklentiyi çok yükselttim. Hadi yaratıcı bir şeyler bulun, yardım edin bana, fikir verin. Erdem komutanım almasın seni yine ayağının altına. Of, gene hatırlattı ya. Abi o bana nasıl vurdu öyle ya? Yemin ediyorum dünya 2 tur attı. Ama sonradan ben senin babanım dedi ya. Orası çok tatlıydı ha. Tabii komutanken vuramadı. Babanım deyince başladı yapıştırmaya. Sevgili babacığım. Komutanım, şöyle sazlı sözlü bir şey yapsak da öyle mi teklif etsen? Aşık, kurban olayım şu sazı sokma. Ne bileyim, biraz farklı düşünmemiz lazım. Daha yaratıcı böyle. Daha değişik şeyler. Döndüğümüzde çalarsın. Aga,
Aga bence 30.000 fitten el ele atlayın yengemle. Tek paraşüt ama. Bak tek paraşüt önemli. Havadayken yapıştır evlenme teklifini. Nasıl fikir? Manyağı duydun mu? Paraşüt dedi. Asker yolu beklerim, günü güne eklerim. Sen git yarim talime de, ben burayı beklerim. Sen git yarim talime de, ben burayı beklerim. Mendilimde gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya. Erdem. Kahvaltı hazır. Bir iki lokma bir şeye de öyle çık, olur mu? Çok vaktim yok Güler. Yarın şöyle güzelce ailecek bir kahvaltı yaparız. Hem o zamana kadar Yavuz'dan da iyi bir haber gelir. Düzelecek değil mi? Hem de eskisinden daha iyi olacak inşallah. İnşallah. Babacığım, bir haber var mı Yavuz abiden? Bütün gece uyuyamadık. Bugün yanına gideceğim. Bugün hissediyorum. Kendine gelecek inşallah. Hem o aslan gibidir. Biz de dün annemden eski anılarınızı dinledik. Ne kadar romantikmişsiniz öyle albayım. Bak şimdi. Neymiş o? Konuşuyor işte kızın. Ne var ya? Aşktan güzel şey mi var? Ya çok güzel bir laf etmişsin baba. Da işte neydi o laf? Şimdi hatırlayacağım bir dakika. Uf, keşke yazsaydım bir yere ya. Heh, dur şey. Ben seni mutlu etmek için varım Güler. Ağlatmak için değil. Bak vallahi döveceğim kızını. Bak gerçekten döveceğim. Bir dakika. Ben mi demişim? Ne güzel demişim. Yalan mı? Ben gücüm nereden alıyorum sanıyorsunuz? Nereden? Düşünüzden. Ya baba. Gelin bakayım. Siz benim canımsınız. Hep mutlu olun.
Hadi ben gideyim artık. Çok güzelsiniz. Şuna bak ya. Git hemen babaya yetiştir. Aferin. Anneciğim, bu romantiklik daha fazla gizli kalamazdı. Öyle mi? Çabuk sofraya. Çabuk. Size asla üzmem Güler. Allah'ım ya. Ya yine unuttum. Ya. Erdem! Erdem! Neyse artık. Komutanım, bir kadın üst bölgesine doğru yaklaşıyor. Kucağında bir bebek var sanırım. Anlaşıldı. Üst bölgesine yaklaşan bir kadın var. Kucağında bir bebek olabilir. Kontrol ediyorum. Bebek seçilmiyor. Yüzü kapalı. Bu kadın aşağıdaki köyden de olabilir. Tuzak da olabilir. Yaklaşma! Olduğun yerde kal! Neden durmuyor lan bu? Canlı bomba olabilir. Kucağında ya bebek varsa? Dur dedim sana! Olduğun yerde kal! Devam ediyor yürümeye. Belki de duymuyordur. Yaklaşma! Dur dedim! Hiçbir uyarıya cevap vermiyor. Etkisizleştirme prosedürünü uygulamak zorundayım. Bekleyin. Uyarı ateşi açacağım. Durmuyor. Masum bir sivil olabilir. O zaman niye durmuyor? İndirmek zorundayım artık. Bebeği varsa komutanım. Zarar görebilir. Komutanım çok yaklaştı. Bebeğin yüzü de kadının yüzü de seçilmiyor. Allah kahretsin. Bir durun tamam. Yaklaşma! Dur dedim sana!
Ömer Günay hangi odada? Koridorun sonunda yoğun bakımda. Teşekkürler. Rica ederim. Buyurun. Hastayı MR'a götüreceğiz. Tamamdır. Geç. Hadi acele et çabuk. Hepiniz hazır olun. O karakoldan kimse sağ çıkmayacak. Bir tek kişi bile sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Savaşmaya hazır mısınız? Hazır! Özgürlük istiyor musunuz? İntikam istiyor musunuz? Gidip alın o zaman. Hadi o zaman, hadi. Nermin, hasta MR'a götürecektim, odasında yok. Edem'i götürdüler ya. Kim götürdü? Bilmem. Erdem. Efendim Güler? Şu paketi vermeyi unuttum sana. Getireyim mi yanına? Hem ne bileyim içime sinmedi. Poğaça, börek bir şeyler getiririm. Gerek yok Güler. Ben biraz atıştırdım. Neymiş şu paket? Aç bir bak bakalım. Açayım mı? Aç. Tamam. Neymiş? Açamıyorum. Öyle bir sarmışlar ki. Dur açtım. Açtım. O ses ne Güler? Güler! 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 Güler!